Jim Luwala. Ber amito apwo jo ma tye i ot kany ki lutela man me redio man. Atamo dong pe wabiduro lok mapol kono gin ma amito waco en aye ni Acana oyelo wiwa mwaka mapol wi po kin mwaka 2016 Acana okelo loki walwenyo i kome wan ki lugayigi nio ka waketo lok mono wanyimo winy dologi ki ludito acholi mapol ata ci ki kanyo kimiyo wacci en ni mono en myero kuwek kong acholi kong kuywe otgi kiketo latin mo me kit gum ma nyinge Oker nen calo kong obedo MP acana ki kenyo omedde ki jemo kun onongo kiwaco kong kiywe ot acana omedde ki jemo kun ticce tic me bijinec kit ma wun wuwinyo wan rwodi watye ka wacone-ni ci en dok omedde wanongo ni lok eni dok myero wadug i bar ryeko pa cana tye ni rwodi mukene gin tye obwone matek tutwal omiyo acana kobedo tye ka wilogi dong an amito lego wun lwak me agago peko-ni tye botwu myero awac lok ada ni peko-ni nongo tye botwu wun jo ma wubedo ki rwodi-ni wun pe wutye ka wot ki rwodi kacel kobedo-ni wuweko rwodi woko miti me cito odonyo ma cano tye ka wilogi kadi wa telle ma kobedi tye-ni ka icito i dictrict mukene agagi dong rac loyo lawo maco en pud ibino igamo rwodi ki mutoka i yo moro in pe inongo lok atata pa der in pe inongo pol lok atata-ni lamor in pe inongo lok atata-ni cwinywa tye i kom tye ka cwer i kom rwodi ma alego bene ni un ma wutiyo ki rwodi-ni rwodi tye macalo lawic nono un aye wigi ker pien ker tye i cingwu ci gin ma tye ka kelo anyoba nyoba en aye rwodi ma tye i agago kany ci an atamo ni lok eni-ni Acholi myero gin okati ka konyo kor rwodi pien ka labongo en ko ci wabibedo ka telle kumeno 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 acana kobedo dong tye ka wilo wa jo man ma gin tye i te ker-ri kitye ka wilogi kacel ki rwodi mukene wek gin iti ni rwodi pud tye i kome madwong. Kit ma winyo goppane mo-ni tye kicoyo, iketo nying ngat mo ma dong myero pe Rwot, ni mono Rwot. Ci wan wabedo nene ki cwer cwiny twatwal, omiyo watamo ni mono myero wakatti woko wek kitit ki lwak mukene-ni, wek rwodi owek bedo rwot aneka, rwot aneka pe bedo rwot. Omi wek acana gukwany wiye oko. Rwodi man ma i agago-ni, pud anwoyo ni rwodi ma i agago-ni ludito myero gubed kwedgi kacel wek kiminigi tam ka peke gin obinyayo telle ma dong ka wan ka waol woko wabicwalo lok i kot ento alego ni myero rwodi ma kany myero gin guwore gin tye ka kelo dit wi acana pien acana ka onongi En mito lwongo kacokke moni. Ka wan ma wiwa tiyo ni acana weyo, pe mito in icit i kacokke-ni. Ah, jo mukene ni acana nongo omingi cente mo manonok, ci jone wun ma wubedo i agago kany ka wuneno odi pa jo mukene macalo rwodi, jo mukene pe nenogi macalo rwot. Pe en atye ka cano rwot mo, ento gin ma kitene myero ludito Acholi kit gukati woko. me konyo kor ker pien rwodi lawiye rwod i kom rwot acel acel nongo tye lawi kaka wek telle wan gubed peke legana en neno an pe atye ki lok mapol apwoyo.